Дуне алы къуымты ӕрзил ӕмӕ бинонтӕ цардад базонын кӕй нӕ фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕймаджы не ссардзынӕ. Цот рауадзын ӕмӕ хорз кӕстӕрты схъомыл кӕнын, уый ӕрдзӕн йӕ сӕйраг домӕнтӕй иу у. Бинонтӕ скӕныны хъуыддаг ирон адӕммӕ кӕддӕриддӕр ахсджиагыл нымад уыди. Ацы равдысты мах ӕрдзурдзыстӕм, ирон чындзӕхсӕв цы фӕткмӕ гӕсгӕ конд цыдис ӕмӕ абон фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ куыд ӕххӕст кӕнӕм, ууыл. Фыдӕлтӕй ныхасӕн баззад, адӕймаг иу хатт мӕлгӕ кӕны, ӕртӕ хатты та гуыргӕ. Фыццаг райгуырӕн бон у, сывӕллон дунейы рухс куы фены, уӕд. Дыккаг – цардӕмбалимӕ иугӕнӕн бон, ӕртыккаг та – цоты, зӕнӕджы ад бавзарӕн бон. Сабыр рӕстӕджы уавӕрты бинонтӕ скӕныны кар нымадтой 18-20 азӕй фӕстӕмӕ. Фыднизты ӕмӕ хӕсты заманты та мыггаг сыскъуыйынӕй тӕрсгӕ бинонтӕ ӕвӕндонӕй чындзы ӕрвыстой се ртындӕсаздзыд чызджыты. Уыцы рӕстӕджытӕ рохуаты баззадысты. Абон та дуг размӕ цӕуы, йӕ идон тоны ӕмӕ йын мах хъуамӕ йӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттын зонӕм. Фӕлӕ цӕмӕй ирон чындзӕхсӕвы кой ракӕнӕм, уый тыххӕй уал хъуамӕ фыццаджыдӕр сбӕрӕг кӕнӕм, цы фӕткмӕ гӕсгӕ кодтой, уый. Чындз уый рагон ирайнаг дзырд у. Бирӕ ӕвзӕгтӕм баззади, фӕлӕ чындз ома невестӕ нӕу, фӕлӕ девушкӕ, зӕгъгӕ, кӕйнӕ, зӕгъгӕ. Суанг авестӕйаг ӕвзаджы дӕр ӕй ссардзынӕ, стӕй мын рагон персайнаг ӕвзагы дӕр ӕй фенӕн и, ныртӕккӕ нырыккон ирайнаг ӕвзӕгты дӕр ӕй ссардзынӕ. Чындзы ӕхсӕв. Ӕмӕ ӕцӕг, Лӕмбынӕгдӕр куы ркӕсӕм ӕгъдӕуттӕм, уӕд сӕ рӕстӕмбис иууылдӕр баст сты чындзимӕ. Ӕмкъай равзарынӕй райдай ӕмӕ чындзӕхсӕвы фӕстӕ фыццаг райсомӕй фӕу. Диссагӕй дзы ницы ис. Чындзы фарнхӕссӕгыл нымадтой куыд йӕ ныййарджытӕ, афтӕ йӕ ног бинонтӕ дӕр. Алчидӕр агуырдта хӕстӕгӕн йӕхи мсӕр, куыд удыхъӕды миниуджытӕй, ӕгъдауӕй, афтӕ фӕллой ӕмӕ мулкъӕй дӕр. Лӕмбынӕг кастысты, цы мыггагӕй рацыд, уымӕ. Нӕ фыдӕлты хорз зонд, ӕхсӕнадон зонд, ӕхсӕнадон зондахаст, уырдӕм куы нӕ рахизӕм, уӕд материалон ӕгъдауӕй дӕр, социалон ӕгъдауӕй дӕр нӕ цард ӕвзӕрдӕрӕй ӕвзӕрдӕр кӕндзӕн. Материалон хъуыддӕгтыл хъуыды кӕнӕм, не гъдӕуттӕ кӕнгӕйӕ дӕр, суанг мӕнӕ нӕ чындзӕхсӕвты, нӕ сау бахизӕд зианӕй, фӕлӕ зианы кӕндты дӕр ӕрмӕстдӕр материалон хъуыддӕгтыл хъуыды кӕнӕм, ӕви сын сӕ арф мидисыл, нӕ фыдӕлтӕ цы мидис ӕвӕрдтой, ӕгъдауы мидӕг, уыдоныл хъуыды кӕнӕм. Зындгонд сты дыууӕ мыггаджы кӕрӕдзимӕ бахӕстӕг уӕвыны тыххӕй-иу кӕстӕрты авдӕнмӕ куы бафидауын кодтой, ахӕм цаутӕ. Уыцы ныхасӕн фехалӕн нӕ уыдис. Ӕгъдау ӕххӕст кодтой мыггӕгты минӕвӕртты ӕмӕ хъӕуӕй ӕвдисӕнты раз. Фӕндыд-иу сӕ ӕви нӕ, фӕлӕ кӕстӕртӕ нымад уыдысты ӕмкъайонтыл. Уӕвгӕ уыцы ӕгъдау йӕ рӕстӕджы дӕр стӕм хатт уыдис. Чындзӕхсӕв арӕхдӕр кодтой, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлди, афтӕ. Осетинская свадьба включает в себя три периода. Это досвадебный цикл, непосредственно сама свадьба и послесвадебный цикл, который включает в себя послесвадебные обряды, такие как вывод невесты к воде, вывод невесты к святилищу Мадемайрам. Непосредственно свадьба начиналась с утра свадебного дня, когда в доме жениха готовили свадебный поезд Чындзхӕсджытӕ. Так как раньше люди ездили на повозках и на открытом транспорте, так скажем, они возвещали о том, что это едет праздничная процессия свадебная, выстрелами из оружия и свадебной песней, которая называлась Чындзхӕсджыты зарӕг. По-другому она называется еще Фарны зарӕг. Фарн, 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 фӕцӕуы хистӕртӕ! Амонд йемӕ! Амондджын хабар! По приезду в дом невесты Чындзхӕсджытӕ также исполняли эту песню «Фарн фӕцӕуы». Так как Лексема «фасау» в осетинском значит и уходит, и приходит, то эта песня исполнялась дважды, и когда невесту выводят из дома, и когда невесту приводят в дом жениха. Хъӕлдзӕг, цин ӕмӕ райдзаст у ирон чындзӕхсӕв. Зарын ӕмӕ кафынӕй уӕлдай нӕ фыдӕлтӕ хъазын дӕр бирӕ уарзтой, уӕлдайдӕр ахӕм бӕрӕгбон. Перед тем, как на нее надевали костюм, на нее надевали корсет, специально изготовленный ее родственницей. Корсет непременно завязывали на мелкие узелочки. Часто эти узелочки еще намазывали сильно перцем, чтобы молодой муж не помогал себе, так скажем, вот зубами, чтобы ему сложнее было его развязывать. Этот корсет непременно после свадьбы должны были отправить обратно этой родственнице, чтобы она посмотрела и всем рассказала, насколько сдержанным был жених. Додой йӕ сӕр кодта сиахсӕн, хӕлын кӕрцмӕ цыргъагӕй куы февнӕлдтаид, уӕд. Фидиссагӕн-иу баззад фидӕны фӕлтӕртӕн дӕр. Фӕлӕ уый хуымӕтӕг хъазт нӕ уыдис, нӕ фыдӕлтӕ алцӕуыл дӕр хъуыды кодтой. Элемент имеет такую прикладную функцию. Раньше чаще всего парень с девушкой друг друга очень плохо знали, и таким образом у них была возможность привыкнуть как-то к друг, друг к другу, так скажем. Диссаг нӕу ахӕм хъазгӕ-худгӕ ӕххуыс. Кӕд цыфӕнды карз цӕстӕй кастысты фӕсивӕды хъомыладмӕ, уӕддӕр сӕ ӕмбаргӕ дӕр кодтой ӕмӕ сын фӕлмӕнӕй ӕгъдӕутты фӕрцы ӕххуыс кодтой цыфӕнды хъуыддаджы дӕр. Зӕгъӕм, чындзӕхсӕвы бон фӕсивӕд хъуамӕ кодтаиккой кафгӕ ӕмӕ заргӕ. Кӕд сын фынгтӕм бацӕуыны бар уыди, уӕддӕр уый худинагыл нымад уыди. Уымӕн ӕмӕ гуыбыныл хӕцын уыди ахсджиагдӕр домӕнтӕй иу. Уый дӕр хуымӕтӕджы нӕу. Фӕсивӕд иу бӕрӕгбонмӕ цыдысты фӕскуыст ӕмӕ хӕрзарӕзтӕй. Хъазты лӕппуйӕн бар уыди, йӕ зӕрдӕмӕ цы чызг цӕуы, уый кафынмӕ рахонын. Ӕмӕ-иу уым кафынӕй ӕмӕ алыхуызон хъӕзтыты сӕ тых ӕвзарынӕй сӕ мондӕгтӕ суагътой. Также в осетинской свадебной традиции существовало и много других обрядов, например, обряд обхода молодыми людьми с шестом фарн-фарны кил. Они опускали этот шест через дымоход с определенными обрядовыми текстами, и на этот шест им должны были наколоть съестного. Так как раньше в традиции осетинской молодые люди, незамужние девушки, незамужние парни, они не имели права присутствовать на на свадебном застолье, то есть им каждому, каждой этой группе должны были отдать их хай. Также существовала традиция, когда девушки обходили праздничный стол с определенной песней, это в дигорской традиции было зафиксировано, и они тоже требовали свой хай с, с ритуального стола. Зарӕгӕн ӕвӕдза цы стыр тых ис. Чындзӕхсӕвы бон алы ӕгъдауимӕ дӕр баст уыдис йӕхи сӕрмагонд зарджытӕ. Кӕд абон сӕ фылдӕр ферох сты, уӕддӕр сын сӕ сӕйрагдӕртӕ ирон адӕм фесӕфын нӕ бауагътой. Из ключевых обрядов осетинской свадьбы можно упомянуть такие обряды, как, например, обряд обхода вокруг очага, который исполнялся дважды в доме жениха и в доме невесты. В доме невесты он имел смысл прощания невесты с родным очагом и с родным домом. Этот обряд совершался по часовой стрелке. Невесту обводил кухолхасак вокруг очага. В зависимости от локальной традиции могли быть некоторые различия. В некоторых местностях невеста сама подходила и трогала надочажную цепь, а в других кухолхасак дотрагивался кинжалом до надочажной цепи. Но во всех традициях, так скажем, локальных, обязательным атрибутом была песня, исполнявшаяся в этот момент. Это песня «Алай». Она исполнялась присутствующими взрослыми мужчинами и женщинами, которые брались под руки, образовывали круг вокруг невесты и кухолхасага, и, двигаясь в такт песни, они исполняли эту песню. Эта песня, она воспевает идеальную невесту, ту, о которой мечтает вся семья, о которой мечтает весь род, которая будет идеальная для семьи, которая будет плодовита, принесет фарн в новый дом, будет сама олицетворением этого фарна. Арӕх ис фенӕн мӕнӕ ахӕм рӕхыстӕ дӕр. Чындзы йын йӕ алыварс ӕрзилын кӕнынц рагон ӕгъдауӕн сӕрӕй ӕркув-ӕркувгӕнгӕ. Адӕм ма бӕргӕ бӕллынц раздӕр ӕгъдаумӕ, фӕлӕ уый архаизм кӕй хонынц, уыдонмӕ хаст ӕрцыдис. Абон уыцы рӕхыс искуы рцӕуынц ӕмӕ уый алыфарс разил-базил кӕнын уый худӕг дӕр у, фӕлӕ худӕг дӕр нӕу. Уым ницы нысан и. Искӕй уый кӕд къонайы нысан уыди, мӕнӕ хӕдзары хӕдзары фарн, гъо, уӕд абонӕй кӕмдӕр куы рцауындзай, уӕд уый кӕцы, кӕцы цы, цы нысан кӕны? Ницы, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ цӕстмӕ цӕстмӕ митыл банымайӕн и. Уыцы цӕстмӕ митыл банымайӕн и мӕнӕ ма бирӕ цыдӕртӕ абон рестораны кӕй кӕнынц, фӕлӕ хъуамӕ хӕдзары кӕй кӕной. Ер мах фӕсидтыстӕм, ам дӕр сидӕм, стӕй нӕуи дӕр фӕдзурӕм, чындзы, чызджы хъуамӕ афӕндараст кӕной йӕ хӕдзарӕй, ӕртӕ кӕрдзыны, йӕ хӕдзарӕй. Уый тыххӕй мӕ хуырдыгӕй къахдзӕф кӕны. В некоторых локальных традициях, когда в связи с тем, что дома перестраивались, в домах уже не было очага, например, в дегорской традиции принято было обводить невесту три раза вокруг плодоносящего дерева. И снимать фату невесте тоже около плодоносящего дерева. Чындзхонтӕ семӕ хастой хуынӕн ӕртӕ гуыдыны, кусарты рахизӕвдасӕн фыхӕй ӕмӕ нозт гыццыл дурыны. Уыимӕ чындзы фӕлыст ӕмӕ рӕстӕмбис лӕвӕрдта чызджы бинонтӕн. Фӕстӕмӕ цӕугӕ-иу чызгӕн йемӕ нывӕрдтой хуын, ӕмӕ дзы ӕнӕмӕнг хӕрднозты темӕ уыдис мыдыкъус. Ключевой также свадебный обряд – это обряд кормления старших женщин рода. Он уже исполнялся в доме жениха. По этнографическим источникам, по архивным источникам и ранним записям об осетинской свадьбе мы можем сделать вывод, что также были некоторые локальные различия. Когда невесту заводили в дом, она нагибалась и мазала обувь свекрови жиром. Также есть свидетельство о том, что она делала это у основания очага, тоже мазала его жиром, либо косяк двери, в которую заходила. В свою очередь свекровь, когда невеста мазала ей жиром в знак покорности, свекровь сыпала ей на голову солод, тем самым желая ей богатой жизни. После этого они приступали к обрядовому кормлению. Мыдӕй ма-иу цы аззадис, уый та хъуамӕ ӕнӕнхъӕлӕджы аскъӕфтаиккой хъӕуы лӕппутӕ. Ууыл ирон чындзӕхсӕвы скъӕфтимӕ баст ӕгъдӕуттӕ фесты. Куы йӕ байуара, уӕд хъуамӕ лӕппутӕй исчи фӕрӕвзома аскъӕфа уыцы мыдыкъус. Ерын та бирӕ хӕттыты кӕсынмӕ скъӕфынчӕй афтӕ ӕддейӕ расайсыди лӕппу, басыди, аскъӕфта йӕ, басыди къухылхӕссӕгмӕ, цы йын хъуамӕ уый йын радта ӕхсайӕ, Мӕ ацыди дарддӕр, мӕ цалдӕр чындзӕхсӕвы фӕд-фӕдыл-иу афтӕ федтон, иу лӕппу ӕрбацӕуы, ӕндӕр лӕппу, сӕхиуӕттӕ нӕ вӕййынц, ӕдде ӕрбацӕугӕ лӕппутӕ. Афтӕ сарӕзтой, куыд ӕй зӕгъон, бизнесджы сарӕзтой. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ абон тынг театралон представлениджы сарӕзтой мӕнӕ чызгыскъӕфтӕй. Раздӕр чызгыскъӕфт никуы уыди ӕгъдау, уый уыди ӕнӕгъдау ми, уый уыди худинаг чызгы бинонтӕн. Раздӕр-иу уыди афтӕ, ӕмӕ чызг аскъӕфтой мӕ лӕгмӕрдтӕ дӕр-иу ссыди. Лӕбурджытӕ куы ӕрбацыдысты лӕппуйы хӕдзармӕ, уӕд уыди ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр, ӕмӕ фыд йӕ чызгы куы нӕ аскъӕфтой, стӕй фыд усы йӕ чызгы-иу нал уагъта йӕ хӕдзармӕ, уый тыххӕй ма йын чызг ын ӕрбахаста худинаг. Йе та уыцы хабар сарӕзтой афтӕ, ӕмӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр фӕзурой оператормӕ нымӕт, нымӕты йӕ атыхтой, алыгъдысты, уым лизгӕ-лизын кӕм хаугӕ кӕнынц, кӕм искӕй батъӕпп кӕнынц, кӕм чынджы афӕлдахынц. Стӕй бацыдысты лӕппуйы хӕдзармӕ. Мӕ уыцы видео уайтагъд хъуамӕ Инстаграммӕ баппарой, цӕмӕй лайктӕ атымбыл кӕной бирӕ-бирӕ. Раздӕр дӕр скъӕфтой, фӕлӕ раздӕры скъӕфтытӕ афтӕ нӕ уыдысты абон куыд скъӕфынц. Аскъӕфтой иуӕй, ракодтой-иу хатыр, фӕлӕ уыцы хабӕрттӕ уыдысты сусӕгӕй, уыдон нӕ уыдысты ахӕм, мӕнӕ абон сӕ куыд кӕнынц, уыцы хабар хъуамӕ сиса, баппара Инстаграммӕ, уыцы бон, кӕнӕ иннӕ бон, тагъддӕр, цӕмӕй йӕ иуылдӕр базоной. Раздӕр афтӕ нӕ уыдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы хабӕрттӕн дӕр хъуамӕ уа ӕгъдау. Скъӕфтой йӕ абон скъӕфынч, райсом дӕр скъӕфджысты, махӕй уыцы ӕгъдау нӕ айсджыстӕм ирон ирон адӕмӕй. Фӕлӕ йын хъуамӕ уа ӕгъдау мӕнмӕ гӕсгӕ. Лӕппу-иу скъӕфӕны фӕндагыл цӕмӕн ныллӕууыд? Чызгыскъӕфтытӕ цыдысты алыхуызон уавӕрты, алыхуызон ӕфсӕнтты фӕдыл, фӕлӕ арӕхдӕр мӕн ахӕмты. Лӕппуйӕн-иу чызджы куы нӕ радтой, уымӕ не мсӕр нӕ дӕ, зӕгъгӕ. Уымӕ йӕ бинонтӕ кӕнӕ йӕ мыггаг ӕхсӕнады цы бынат ахсынц, уымӕ гӕсгӕ. Йӕ минӕвӕрттӕн-иу исты фсон скодтой, лӕппу-иу мӕгуыр бинонтӕй куы уыдис, уӕддӕр. Кӕстӕртӕ-иу кӕрӕдзи куы уарзтой, фӕлӕ-иу чызджы хистӕртӕ сӕ хъӕбулы ӕндӕрӕн куы радтаиккой, уӕддӕр. Скъӕфгӕ дӕр кодтой сусӕгӕй, цӕмӕй йӕ мачи базона талынджы. Скъӕфты фӕстӕ-иу афтӕ дӕр уыдис, ӕмӕ чызджы цалдӕр мӕй ӕндӕр хъӕуы ӕмбӕхстой. Стӕй уӕд хатыр курынмӕ чызджы хӕдзармӕ ӕрвыстой ӕппӕты кадджындӕр, уӕздандӕр ӕмӕ дзырдарӕхстдӕр минӕвӕртты. Цыдысты-иу цалдӕргай хӕттыты, цалынмӕ сӕм бинонты хистӕр сӕ чызджы скъӕфты хабар ма ныххатыр кодтаид, уӕдмӕ. Скъӕфт, уӕлдайдӕр та тыхы скъӕфт худинагыл нымад уыдис, ӕмӕ-иу дзы лӕгмӕрдтӕ дӕр ӕрцыдис. Абоны бон скъӕфын худинаг нал у. Уый фӕдыл ӕгъдауы сӕфты кой кӕнын мӕнмӕ раст нӕ кӕсы. Фӕлӕ скъӕфын дӕр фӕткмӕ гӕсгӕ хъӕуы. Мах сидӕм фӕсивӕдмӕ, ӕрбацӕут ма-иу мӕ баныхас кӕндзыстӕм хистӕртимӕ, Иу фыс ӕргӕвд, ӕртӕ кӕрдзынӕй чызджы афӕндараст кӕм уый фаг уыдзӕн, ӕгъдауыл ацыди зӕгъгӕ бармӕн. Мӕнӕ раскъӕф-баскъӕфтӕ куы фӕкӕнынц мӕ йӕ зӕххытыл куы фӕхойынц чызджы, уый уыдӕттӕ, уыдӕттӕ сты ӕнӕгъдаудзинад, уыдӕттӕ сты фыдын митӕ. Уыдон ӕгад кӕнынц лӕппуйы дӕр мӕ чызджы дӕр. Фӕлӕ уыдоны бӕсты ӕгъдауыл ахахх кӕнӕн и. Говорить современной свадебной традиции о том, что осетинская свадьба – это скучное действо, и надо его разбавлять некими такими элементами шоу, мне кажется, это от незнания просто. Если мы изучим нашу традицию более подробно и более скрупулезно, так скажем, мы поймем, что осетинская свадьба, она, во-первых, это не шоу, во-вторых, надо понимать, что свадьба – это обряд. Дзера рӕстытӕ дзуры. Ирон чындзӕхсӕв у царды скъола. Йӕ алы гъдау дӕр мидисджын, бӕстон архайд. Суанг ма чызг ӕмӕ лӕппуйӕн сӕ фыццаг фембӕлд дӕр. В разных локальных традициях они исполнялись разными припевами. Где, где-то это исполнялась песня Чепена, где-то был припев Алай-Булай, где-то был припев э, Уайра-Уайтау. Но суть была одна. Старики, взявшись под руки, в темное время суток, когда уже свадьба почти разошлась, исполняли песню эротического содержания. Такие песни известны в любой традиции, не только в осетинской, они есть и в русской, и во многих других традициях. И они направлены на продуцирующее начало, то есть чтобы невеста была плодовита, многодетна и так далее. А, уже в начале 20 века зафиксировать такие песни было сложно. Чаще всего слова эротические, они замещались. И в настоящее время эти песни мы можем услышать. Это песня Чепина, например, которая уже так эм, имеет характер просто игрового хоровода. Песня «Уайра Уайтау» — это в Наро-Мамисонском ущелье чаще всего можно встретить. Она тоже имеет такое больше игровое начало. Ӕз цы уарзтон, дӕ нарӕгастӕу, дӕ уӕрстӕ лӕгхъуыр, дӕ мидбыл бахудтой. Дӕ сау ӕрфгуытӕ, дӕ хъуымбыл дзыкку, ой, Ирон чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттӕн сӕ фылдӕр ферох сты, фӕлӕ дзы иуӕй-иуты сӕфтыл сагъӕс кӕнын нӕ хъӕуы. Ис дзы ахӕмтӕ, ӕмӕ сӕ сомбон дзырддаг кӕмӕн у. Что касается жениха, во время свадьбы жених не появлялся на людях. Он находился в доме кукол Хасага со своими друзьями и отдыхал, так скажем, пировал там. Данный обряд имеет следующий смысл. Мужчина, он был олицетворением понятий «эфшарм» и «эхдау». И это было стыдно появляться на людях, тем более рядом с невестой. Что касается послесвадебных, например, обычаев, парень тоже не появлялся дома в светлое время суток. Он приходил только в темное время, заходил в свою комнату так, чтобы их не видели старшие. Почему еще до недавнего времени в традиции было неприлично, когда молодая невеста заходила в свою комнату раньше старших? Потому что, не дай бог, старшие вообще увидят, как она заходит в эту комнату, увидят, как заходит туда молодой человек, и могут там о чем-то подумать. Ис ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕмӕ сын раздахӕн нал и. Фӕнды нӕ, фӕнды нӕ, афтӕ куы уаид, хуыздӕр уаид. Мӕнӕ раздӕр хуыздӕр уыди. Фӕлӕ уыйас адард сты абон ӕмӕ сын раздахӕн нал и. Ӕз ресторанты абон мӕнӕ раздӕр куыд уыди хӕдзары мидӕг чындзӕхсӕв ӕмӕ дзы ӕгъдау дӕр фылдӕр уыди, ӕмӕ дзы алцыдӕр хуыздӕр уыди. Бафиппайдтон ма нӕуи иу ӕгъдау. Иу ӕгъдау нӕм нал вӕййы. Чындзӕхсӕвы лӕппу хъуамӕ ма уа. Лӕппу хъуамӕ уа къухылхӕцӕгы хӕдзары. Мӕ-иу ӕм иннӕ бон къухылхӕцӕгмӕ мзарджын ӕртӕ кӕрдзынимӕ фӕхуыдтой йӕ ног чынджмӕ. Йе рын та лӕппу вӕййы йӕ чындзӕхсӕвы райсомӕй изӕрмӕ. Мӕ уыцы ӕгъдау фесӕфтам мах. Бирӕ ӕгъдӕуттӕ махӕн мӕнӕ фидарӕй кӕуыл хъуамӕ хӕцӕм, ахӕмтӕ тынг бирӕ сты. Фӕлӕ дзы иуӕй-иу ӕгъдӕуттӕ, мӕнӕ ӕрдӕбон ирӕды кой кодта, мой цард йӕхӕдӕг аиуварс кодта. Нал ирӕд, ничиуал дӕтты. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ Ӕз мӕхӕдӕг дӕр уӕ фарн бирӕ уыцы хъуыддаджы мидӕг куы уыдтӕн, уӕд хӕдзары нӕ уыдтӕн кӕмдӕрты йӕ къухылхӕцӕгыджы хӕдзары, йӕ сыхӕгтӕм искӕмӕ ӕмбӕхсгӕ уӕй кодтой. Мӕ хой хистӕртӕ афтӕ банымадтой, уыцы ӕгъдау, ӕвӕццӕгӕн, абон нал фидауы, ӕмӕ афтӕ ныффыстой. Иу сыгъдау мауал кӕнӕм, ис ын ӕппарӕн. Уадз ӕмӕ хӕдзар уӕд, фӕлӕ йӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарӕд. Уымӕ чындзы фарсмӕ ма лӕууӕд, ма, ма, о, ма бадӕт. Уӕртӕ йе мбӕлттимӕ кӕмдӕр хӕдзары иуварс кӕмдӕр лӕууым ӕвзӕрӕй ницы. Ног рӕстӕг кӕд бирӕ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ домӕнтӕ аивта, уӕддӕр ӕнӕивгӕ баззайынц цавӕрдӕр хӕзнатӕ. Цыфӕнды куы уа, уӕддӕр бинонты цардӕй стырдӕр хӕзна зын ссарӕн у. Ирон адӕммӕ ис тынг рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ, чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттӕ. Фӕлӕ рӕстӕг ивы, ӕгъдӕуттӕ дӕр гыццыл ивынц. Фӕлӕ ис ахӕм ӕгъдӕуттӕ, кӕдон ис гӕнӕн, фӕлӕ сӕ нӕ кӕнын абон. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕм ахӕм ӕгъдау, мӕ-иу чызгы куы ракодтой йӕ хӕдзарӕй, уӕд-иу ӕй бакодтой лӕппуйы хӕдзармӕ, уым-иу ӕй слӕууын кодтой къуымы. Йе нӕ ракӕнынц мӕ бакӕнынц йӕ къуыммӕ, фӕлӕ рестораны. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы ӕгъдау ис гӕнӕн, мӕ фыццаг уал ӕй бакӕной лӕппуйы хӕдзармӕ, Стивӕд та йӕ къуыммӕ ресторанмӕ. Фӕлӕ цӕмӕй уыцы хабӕрттӕ иу дӕнцӕгмӕ рхӕссӕм, уымӕн хъуамӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хистӕртӕ ӕрбадой, аныхас кӕной. Мӕ хистӕрты ныхӕстӕм стивӕд хъуамӕ байхъусой кӕстӕртӕ. Мӕ хистӕртӕ хъуамӕ кӕстӕртӕн радтой дӕнцӕг. Кӕсы мӕ кӕстӕртӕ кӕсой, мӕ уыцы дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ аразой сӕ чындзӕхсӕвтӕм. Ӕндӕр чындзӕхсӕвтӕм кӕсгӕ нӕ, фӕлӕ уыцы дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ кӕд ног фӕлысты рауагътам, уӕддӕр ыл цӕуы 15 азӕй фылдӕр. Ӕмӕ йыл бакуыстой ныхасы, уӕды ныхасы сӕдӕгай хистӕртӕ, сӕдӕгай активисттӕ, сӕдӕгай хистӕртӕ. Ӕрӕмбырд кодтой Ирыстоны ӕгас Ирыстоны алы хъӕуттӕй, алы кӕмттӕй, суанг Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Ӕмӕ йыл бӕстон ӕрныхас кодтой. Мӕ бирӕ фӕракӕ-бакӕ кодтой. Тыххӕй ма чындзӕхсӕв, чызгӕрвыст, марды ӕгъдӕуттӕ хуыйны, ӕмӕ уыдон алы рӕтты, чи зоны, алы хуызӕттӕ кӕнынц. Ӕмӕ сӕ нысан та уыди баиу кӕнын, нӕ зонд баиу кӕнын, нӕ не гъдау баиу кӕнын ӕмӕ нӕ цардмӕ иу цӕстӕнгасӕй кӕсын. Не гъдаумӕ цас фылдӕр материалон фӕрӕзтӕ фылдӕр дзы уа, уыйбӕрц дзы амонд къаддӕр и. Ӕхцайӕ ӕлхӕнӕн амонд балхӕнӕн нӕй, ӕхцайӕ ницы хуызы цас фылдӕр дзы хца сӕвӕрай ӕртӕккӕ мӕнӕ стыр чындзӕхсӕвтӕттӕ, уыдон тагъддӕр ахицӕн вӕййынц. Уыдон тагъддӕр фехӕлынц уыцы бинонты цард. Уый тыххӕй ма хъал ахуыр вӕййынц ӕмӕ мӕнӕ зындзинӕдтӕн нӕ фӕбыхсынц. Мӕгуырдӕр чи у, мӕгуырӕй мӕнӕ йе ртӕ кӕрдзыны уӕлхъус фыс аргӕвста ӕмӕ сӕ цард баиу кодтой, уыдон хуыздӕр цӕудзысты, уыдон хуыздӕр ӕмбардзысты кӕрӕдзи. Ахӕм цӕстӕнгас нӕм и. Чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттӕн сӕ мидис иу уыд: хорз цот рауадзын ӕмӕ хорз фӕдонтӕ схъомыл кӕнын. Рӕстӕг нӕ ивы. Нӕ абоны царды дӕр уый сӕйраг у. Фӕлӕ нӕхӕдӕг ирон адӕм тынг аивтам. Нӕ сидт у нӕ хистӕртӕм. Нӕ хъомыладмӕ нын лӕмбынӕгдӕр кӕсут, цӕмӕй ӕгъдауы цӕхӕр нӕ дадзинты ма бамынӕг уа. Ӕмӕ уӕд мах дӕр сымахмӕ кӕсгӕ хъомыл кӕндзыстӕм нӕ кӕстӕрты. Лӕппуйыл дыууиссӕдз азы куы рацӕуа, уӕд уӕд ын ӕнцон ӕнцон ссарӕн нӕ вӕййы цардӕмбал. Уый тыххӕй ма уый цы кары чызджытӕ агуры, уыцы кары уже чындзы цыд вӕййынц. Ӕмӕ сывӕллон та йӕхицӕй дыууӕ хатты кӕстӕр чи у, ахӕмтӕ нӕ ракурдзӕн. Мӕ дзы хой дӕр вӕййы. Стӕй чызг дӕр куы абады, уыдон дӕр, чызджытӕ дӕр фаутӕ февӕрынц, лыстӕг сасирӕй фӕлуарынц, мӕ дзы куы нӕ фарынц, уӕд афтӕ бадгӕ баззайынц. Ӕз тынг бирӕ зонын ахӕмты, мӕ адӕймаг афтӕ-иу куы ахъуыды кӕниккой, адӕймаг азтӕ тагъд ацӕуынц. Адӕймагыл азтӕ куы рацӕуа, мӕ иунӕгӕй куы баззайа, ныййарджытӕ дӕр ацӕуынц, хъыгагӕн, цард афтӕ у. Хистӕр дӕр нал вӕййы, мӕ адӕймаг иунӕгӕй куы баззайа, уыдонӕй ӕвзӕрдӕр ницы. Уый ӕппӕты ӕвзӕрдӕр у, уӕд фӕлтау цыфӕнды, уӕд дӕ сасир фӕбӕззындӕр кӕ, нӕй дзы ӕндӕр амонд. Мулк, ӕхца, уыдӕттӕ баззайынц иууылдӕр, уыдон ницы сты. Абон сты, райсом нал уыдзысты. Адӕймагӕн йӕ сӕйрагдӕр амонд у йӕ бинонты мидӕг. Бинонты куы сараза хорз бинонтӕ ӕмӕ хорз цот куы схъомыл кӕна, уӕд йӕхи амондджын хоны. Мӕ иуырдӕм тырнын хъӕуы мӕ гӕсгӕ. Хӕдзармӕ тагъд куы кӕнай, уӕдӕ дӕ бинонты фенын куы фӕнда, уый же амонд у. Афтӕ нӕу? Афтӕ у. Хӕдзарӕй хуыздӕр адӕймагӕн кӕм вӕййы, кӕрӕдзи куы ӕмбарой, уӕд никуы. Къуыри уыдтӕ не ркуысты, уӕд-иу ӕрбацыд цыппӕрӕмы ивтам мӕй, уӕд Ӕртӕ чъирийы. Ӕнхъӕлмӕ каст. Хӕдзары кӕд уыди, уӕд кӕд-иу ӕртӕ чъири цӕттӕ уже арахъ тедта фынгыл. Мӕ мӕ бон кӕй мӕ фӕндӕр бацӕ ацыдтӕн. Мӕ кӕй мӕ фӕндӕр бацӕ хӕдзармӕ зыдтай, что цӕттӕ уой. Цӕмӕй кӕрӕдзимӕ хуыздӕр цӕстӕй кӕсой, кӕстӕртӕ, лӕппумӕ чызг кӕрӕдзийӕн аргъ кӕной, уый тыххӕй раздахын хъӕуы раздӕры хъомыладон бындур, традицион хъомыладон бындур. Нӕ фыдӕлтӕм цы зонд уыди, хъуамӕ сӕ дыууӕ дӕр хӕдзары мидӕг ахуыр уой хистӕртӕн ӕххуыс кӕныныл, лӕггад кӕныныл, хистӕртӕн мӕнӕ кусыныл. Абон горӕтаг квартирӕты хос кӕрдын нал хъӕуы, фосмӕ зилын нӕ хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр О, фӕлӕ уӕддӕр кӕстӕры дӕр бафтауӕн и, кӕм ӕфснайыныл, кӕм ӕндӕр хъуыддӕгыл, кӕм йӕхимӕ базилын ӕмӕ уыдӕттӕй хъуамӕ ӕмбарын кӕнӕм кӕстӕртӕн. Цард афтид ӕхсызгон хъуыддӕгтӕй нӕу, царды кусын дӕр хъӕуы ӕмӕ фыдӕбон кӕнын дӕр хъӕуы, стӕй барын хъӕуы.